rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơber, laih ƀing ta či tŏ tui hơdră ƀing ta klăm anai. Rơkâo kơ tơpul adoh suang, laih anŭn tơpul adoh rup, tơpul mơyŭn suang, ta đĭ rai pơ anăp, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mơak bĕ ƀing gih, rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt, hơ̆k mơak ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin. Rơkâo abih bang ƀing ta, ta dŏ be̱r. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua Ñu khăp ƀing ta hăng tơlơi khăp prŏng Ñu. Bơni kơ Ơi Adai, yua Ñu hmâo brơi ƀing ta hơdră adoh bơni, khĕt hơdơr hrơi tơkeng Khua Yang Yêsu, mơ̆ng phŭn hơdră tơl abih hơdră amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Hlâo ƀing ta pơčih hơdră, rơkâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng kiăng hmâo tơlơi hiăp bơni. ta brơi tơpul tha sang yang, ƀing ding kơna sang Ơi Adai brơi ƀing ta kiăng hiăp bơni hăng ră pơthâo. Blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Tlam anai hmâo dŏ hơbĭt hăng hơdră tơlơi adoh suang mơ̆ng blung truh mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai mă pŏn pha boh pơhiăp tlam anai jing sa tơlơi yom pơthâo brơi ƀing ta yang hmâo trŭn rai hlơi ñu jing. Ƀing ta ƀuh tơlơi hơ̆k mơak ƀing ta hmư̆ lu laih mơ̆ng boh pơhiăp anŭn. Mơ̆ng boh pơhiăp anŭn mơ̆n jing pơđĭ ai pran jua ƀing ta, mơ̆ng boh pơhiăp anŭn mơ̆n jing pơpŭ pran jua ƀing ayŏng adơi ƀing ta hmâo mă tŭ tơlơi đaŏ tlam anai. Bơni kơ ƀing amai adơi, ayŏng adơi, nai mon ƀing ta hmâo mă tŭ tơlơi đaŏ. Ơi Adai yap ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng tlam anai ta jing ană Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi bơni kơ ƀing gih lu biă mă, yua kơ ƀing gih hmâo mơak mă tŭ hră jak iâu, rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni Ơi Adai tlam anai, hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai. Ăt dŏ hmâo mơ̆n kơ ƀing amai adơi ayŏng adơi ta kĭ kŏ ka ƀu đĭ rai ôh, čang rơmang Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing ta rai gih kơdih, ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai, laih anŭn tŭ tơlơi đaŏ. Bơni kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta jing ƀing neh wa, ƀing met, ƀing ơi, ƀing yă, nai mon nai čô ƀing ta, tlam anai ƀing ta pơƀut pơtŭm rai pơ anih anai, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi yom ta pơgop lir, yua kơ ta jing phung ƀing djru đaŏ. Bơni abih bang ƀing ta pioh hrơi mông, lui hĭ jao ta, rai pơgop hrŏm hơbĭt tlam anai, bơni kơ abih bang ƀing ta lu. Bơni kơ abih bang ƀing grup tơpul adoh hiam, ƀing suang, ƀing wĕ gong brŏ, ƀing črang rup, rĭm ñi, laih anŭn bơni mơ̆n kơ ƀing wai sê, wơ̆t kơ ƀing seng sa ană bai. Tlam anai. Mông anai jing kâo ră pơthâo brơi mơ̆n kơ bruă hrơi mơgi. Jing ta rai jơnum pơ sang Ơi Adai, mơguah hrup ta jơnum hrơi tơjuh mơ̆n. Jing sa yơ anŭn ƀing ta rai. Pơthâo brơi mơ̆n kơ ƀing pioh mông iâu laĭ rĭm mơguah. Ta ƀu pioh mông anŭn tah, iâu laĭ amăng 4 mông krah anŭn. Ta krŏng hlŏng rai, rơma 6 mông rai ta anŭn. Pơ sang Ơi Adai. Ăt pơthâo brơi mơ̆n kơ ƀing tơpul tơlơi adoh. Năng ai ta kơnơ̆ng dua tơpul, năng ai ƀing nai čô nai neh ta ƀing hrăm anŭn ñu ƀu hmâo adoh. Năng kơ ƀing tha hrăl, ƀing hlăk rah hlăk ai, ƀing ta brơi prăp kơ tơlơi adoh ƀing ta amăng mơguah mơgi. Nao tuč dơ̆ng khua, mông anai hlâo ƀing ta glaĭ, abih bang ƀing adoh anŭn ƀing ta dŏ glaĭ, ƀing ta ƀing sang Ơi Adai jak jum hơget thâo ƀing ta či yua hrŏm hơbĭt. Laih anŭn rơkâo mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi amai adơi ƀing ta, nai mon ƀing ta, tŭ mă tơlơi đaŏ hăng tơlơi anŭn, lu ƀing jak anŭn ƀing ta ba nao pơ anih, pơ sang gŏ ƀing ta adih. Kar hăng yua hrŏm hơbĭt hăng ƀing ayŏng adơi ƀing ta. Anŭn jing tơlơi kâo hiăp bơni hăng tơlơi pơthâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Čih tui anai. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng kơ anŭn ding kơna Ơi Adai mă pŏn đĭ rai pơ anăp iâu laĭ mơjưh. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng gum grŏp amăng hơdră hmâo tơlơi adoh hiam. Mơ̆ng tlam anai čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn abih hơdră hmâo tơlơi mơyun hiam, ba glaĭ tơlơi tŭ yua mơak biă mă. Ơ Ama hơi, kâo thâo amăng dêh čar pơtao, amăng plei hiam Ih, pŏh tơngan, yua kơ bơngăt ană mơnuih gơmơi glaĭ kơ Ih laih. Ih laĭ bơngăt mơnuih gơmơi yom hloh kơ sa boh bul lŏn tơnah anai. Khua Yang ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh, mơ̆ng Ih dưi ngă bruă anai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih mơ̆n, Yang Bơngăt Hiam Ih yur tơngan kơ tuh mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, rĭm grơi rĭm pô mơ̆ rơkruh lăm anai anăm brơi jing đôč đač. Đơ ƀing mă tŭ laih, čang hmâo tơlơi kơjăp hluh tui mă tŭ anăn Ih tơl abih tơlơi hơdip, wơ̆t hăng rĭm čô ƀing gơmơi. Tuh mơyun hiam kơ ƀing git gai, laih anŭn abih bang ƀing đaŏ, abih bang ƀing gơmơi. Tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih či pha brơi ƀing gơmơi, čang kơjăp mơ̆ng Ih, kơ Ih giăm Ih lu hloh dơ̆ng. Bơni Ih, gơmơi laĭ Ih pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta pơjưh hơdră ƀing ta. Bơni Ơi Adai prŏng prin, ƀing ta glaĭ rơbat tơlơi rơnŭk.